Pamiarsa, pembelajaran tatap muka ring Kabupaten Buleleng sampun mamargi 100%. Tambis samian satuan pendidikan ngawit tanggal 10 Januari warsa 2022. Wantah makatah sekolah sane madue akeh siswa tur durung ngejangkepin sarana sane kantun nglaksanayang sistem shift. Selehin ring SMP Negeri 1 Singaraja Buleleng, pamargin pembelajaran sampun mamargi 100%. Nanging PTM kantun kalaksanayang mawates, minakadi ring galah istirahat siswa patut meneng ring tengah kelas makta ajengan saking jero santukan kantun katutup tur indik peplajahan olahraga kasobiahang mawentuk teori. Katureksain, para siswa marasa seneng ngamiletin peplajahan ring kelas risampun PTM 100% ring Buleleng kamargiang. Siswa marasa oneng, santukan prasida kacunduk sareng sawitranipun. Kepala Dinas Pendidikan Pemuda dan Olahraga Kabupaten Buleleng Made Astika nuekang, sampun akeh sekolah sane nglaksanayang PTM 100% ngawit rahinane dibi. Wantah makatah sekolah sane durung mrasidayang ngamargiang PTM 100%. Punika kapanggih sangkaning rombel sekolah ageng tur durung nyangkepin sarana panyokong sane ngawinang PTM kalaksanayang antuk sistem shift. Yadiastun panglimbak COVID-19 ring Buleleng kauningin nol kasus, daweg tigang wuku ungkuran, nanging ring pamargin PTM 100% kantun rajeg kamargiang rapid test antigen acak, sajeroning mastikayang kasehatan siswa miwah nambakin panglimbakan klaster anyar. Ya, PTMT hari 100% itu dapat dilaksanakan hari ini ya. Namun di beberapa titik ada yang 50%. Kenapa? Karena memang situasi ruang kelas. Situasi ruang kelas dan ada ketentuan prototipe ya. Prototipe yang 30 dengan termasuk jarak ya, jarak tempat duduk mereka. Jadi pada prinsipnya adalah 100% sudah dapat dilaksanakan. Nanti di dalam pelaksanaannya, sebagaimana apa yang kita ketahui bersama saat ini, kita akan melakukan uji sampel, ya, rapid test terkait dengan nantinya, kalau ada indikasi-indikasi yang sifatnya mengarah kepada tersebarnya virus COVID, kan gitu. Ring pamargin PTM 100% inucap taler kautsahayang mangda nenten metuang pupulan siswa. Inggih punika malarapan magi genah ngranjing siswa rikala ngranjing ka sekolah. Komang Yuda, Bali TV.